Hello guys. Kita akan makan mie Korea di keringetan, tau gak kenapa? Bukan apa karena tuh dia masak. Oke guys, belum cuci tangan videoin. Kalau sana Bentar. aja. Lupa. Enak. Dari mana ya? Oke guys, how guys? Buat channel YouTube yuk. Di sisi Alma merilis vlog. Oke, kita tuangkan dulu. Tuang. Tutup lagi. Oke guys, kita ini. Kita makan. Beda. Bingung. Mana ini? Enak banget guys. Mau nambah gak level bubuk cabai? Enggak. Tapi nggak semuanya, cuma secuil gini. Udah itu tuh yang kecil. Terus pepet penuh. Oke. Slok. Mau ntar lagi Aku pakai nonton guys. hah? Cuci ya nyamuk. Lihat guys, sound efeknya. Nyamuk. Tambahin keju guys. Paling dulu biar nggak ribet. My god.
Apa mau ngambil? Salah. Apa? Ih, nggak mau. Makanya ah. Oh, iya. Kejunya disisain setengah juga enggak. Parah. Nah itu potong-potong. Oke, gantian. Jadi begini guys. Mulai dong sam-sam. Sam-sam. Live. Itu